Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 19 tarík, 11 mac, 2020, RTCUB r hóboror mazé onorá beggúnoré istikbal gorá zar. Foila cúrur mazé añí onorár bái Abu Sadiya, foila cúrur sai RTCUB r hóbor. Fottí dinor dhílla aziya uggúa onorár muúntu bídiyo loi házir óiyi, ze bídiyo pec gorá giyé Baluhali wanottún Háfez Yahya hísabe. Onorá cúru óite céc foijjonto bídiyo no thani soón dóile Háfez Yahya hísabe nizor koumoré keén cúndor gorí hodún foróinna fuain ókkoloré fonná nizor madrí zuban cíkar. Ar íbaye nizor Rohingya zubanoré Rohingya Talimi Center online boardor mazé aiyóre cíkke. Endilla madrasa mazé ókkolor mazé, madrasa ókkolor mazé yó nizor madrí zuban foráde endilla bídiyo dekíba onorá. Añár ekkán request, fottí bídiyor mazé añí hotá yián hoóat así, tákiyum. Nizor madrí zuban hodé yó bicí dorkar. Tolla bóli óile añára Rohingya zuban, zedún Rohingya maa bóinain asó, beggúne Rohingya zubanoré cíkiba bóli añí acá goijjúm. Aiyó añárar bídiyo sai. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añára óilam Rohingya Talimi Center online boardor mastor ókkol. Foila cúrut Allah pakor cúkuriya ada gorónor baade, nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallamor durud bizoronor baade, zedún mastor ókkol asé, tarár beca beci cúkuriya. Hás gorí añárar zibá niki director mastor Abdul Korim sáb, tar beca beci cúkuriya. Kiyólla añára elóm, Rohingya elóm ibá hondilla de no dekí, honóttor mazé no zani. Mastor Abdul Korim sáb, tar mehénnotor zoriya sáde no, aziya añára sáde no elóm ibáre sáde no hondilla siní faijjí, fori faijjí. Toi aziya añára forónor baade sáde no añárar gura gara báiyain ókkol, bái boinain ókkol zedún asé beggúnoré sáde no fonná ibáre forai fari, Rohingya ki elóm asé de yián zanai faijjí. Zani faijjí, nize zani faijjí, onno zonoré zani faijjí. Etolla bóli sáde no tar beca beci cúkuriya. Toi aziya sáde no Rohingya Talimi Center online boardottún sáde no fuainnoré fonnáre fora zar. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Bismillahir rahmanir rahim. Tosí hoóde uggúa hóruforé duibar foribár sinno. Tosí hoóde uggúa hóruforé duibar foribár sinno. Lekó ar foró. Lekó ar foró. Rassa. Rassa. Ra afór sa, tosí ras. Ra afór sa, tosí ras. Ra sa afór sa. Sa afór sa. Rassa. Rassa. Nassa. Nassa. Na, na afór sa, tosí nas. Na afór sa, tosí nas. Sa afór sa. Sa afór sa. Nassa. Nassa. Kinna. Kinna. Ka ifór na, tosí kin. Ka ifór na, tosí kin. Na afór na. Na afór na. Kinna. Kinna. Hodda. Hodda. Ha afór da, tosí hod. Ha afór da, tosí hod. Da afór da. Da afór da. Hodda. Hodda. Bodda. Bodda. Ba afór da, tosí bod. Ba afór da, tosí bod. Da afór da. Da afór da. Bodda. Bodda. Fitta. Fitta. Fa ifór ta, tosí fit. Fa ifór ta, tosí fit. Ta afór ta. Ta afór ta. Fitta. Fitta. Holla. Holla. Ha afór la, tosí hol. Ha afór la, tosí hol. La afór la. La afór la. Holla. Holla. Budda. Budda. Ba afór da, tosí bud. Ba afór da, tosí bud. Da afór da. Da afór da. Budda. Budda. Mudda. Mudda. Ma afór da, tosí mud. Ma afór da, tosí mud. Da afór da. Da afór da. Mudda. Mudda. Bidda. Bidda. Ba ifór da, tosí bid. Ba ifór da, tosí bid. Da afór da. Da afór da. Bidda. Bidda. Kutta. Kutta. Ka afór ta, tosí kut. Ka afór ta, tosí kut. Ta afór ta. Ta afór ta. Kutta. Kutta. Killa. Killa. Ka ifór la, tosí kil. Ka ifór la, tosí kil. La afór la. La afór la. Killa. Killa. Mockó. Mockó. Fakka rassa. Fakka rassa. Zottone rotton. Zottone rotton. Atta fatta. Atta fatta. Billa kutta. Billa kutta. Sijja hodda. Sijja hodda. Hollar gusso. Hollar gusso. Ruáingga elóm, Ruáingga koumor omóilla don. Ruáingga elóm, Ruáingga koumor omóilla don. Allar diya don. Allar diya don. Kodor ar ador gorí. Kodor ar ador gorí. Daf gorí cíkilon. Daf gorí cíkilon. Kucíc gorí. Kucíc gorí. Kucíc gorí manúic sañdot foóñiccói. Kucíc gorí manúic sañdot foóñiccói. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añárar bídiyoré sóiyadde fúnoiya beggúnoré cúkuriya, jazakumullah khair. Aiyédde bídiyoré thaim mozin faibólla bel aikonor sabo, sabskraib goró, laik goró, cíyar goró, koment goró. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.